tham txog txij kuv paub koj ua heev npaum li cas na, koj tsis xav hais tias kuv yog tus coj zoo na, koj yog tus coj tsis zoo na, lub ntuj yeej tsis pov hwm tsis hlub txog tus neeg coj tsis zoo no na. Kom lub ntuj rau tis rau kuv, kuv tus me nyuam, kuv lub zaj plawv kuv twb tseem ntaus tau kuv tus me nyuam, kuv tes koj, kuv yuav kev yog koj zam txim rau kuv. Kuv tsis, koj tsis yog ua txhaum zaum no los xwb os, thov koj ua zaum koj ua txhaum ntau zaus os, kuv zam koj heev os. Koj nyuam qhuav muaj nrog nws rau zaus xwb ntag, koj nyuam qhuav nrog nws, koj nyuam qhuav ua nws rau zaus xwb ntag. Tau zaum ib zaug ces zaum vas kawj koj hais ntawm ko na, zaum vas kawj ntawm ko. Zaum ko zaum nej pib na puas yog? Zaum kawj zaum ko thiab ib zaug thiab zaum koj pom caij tsheb ntawm zaum ntawd mas yeej ntev tsawv los ib zaug ntawd thiab, ntev ntev ces nws nyuam qhuav tuaj ib teg ntawd thiab. Yog li ntawd ces thaum nej mus pw mab phav puag nram Vias Cas es kuv nyuam qhuav tuaj tsis ntawm nej pw mab phav Vias Cas ntawd ces yog tib si puas yog? Tsis yog. Tsis yog, yog thaum ntawd kuv yeej ncaj ncees rau koj, kuv mus tiag tiag, kuv mus kuv yeej tiag tiag, kuv ncaj ncees rau koj, kuv xav pas tau lub ntuj, yog tsis yog thaum no kuv tuag tsis tau ntuj ntoo, kuv yeej mus ncaj ncees tiag tiag, tus no kuv tsis tau coj los heev npaum hais tab sis kuv coj los kuv mam li tsib zaug rau zaus. Es koj coj los tsib zaug rau zaus xwb ua cas ho heev npaum no mas? Tsis tau heev, kuv yeej paub mas, tus koj hais ntawd ko nws yeej, kuv tsis paub, kuv tsis yog cem no. Txij koj twb kam mus nrog nws pw coj nws los pw hauv kuv lub txaj caij kuv lub tsheb nyob kuv qhov chaw ko na, nws yog tsis, nws tshaj ib zaug no ces nws tsis yog kev yuam kev, nws yog kev tab meeg ua lawm no thaud. Yog, kuv twb hais rau koj tias rau zaus tab sis xuaj lam thiab thaum kuv tej qaug npiam ntau, yog nyob nyob zoo kuv tsis coj los lauj. Kuv hais no rau koj, cas koj yuav muaj sij hawm qho npias loj li os thaud. Kuv nyob tim no kuv iab yim khwv daw ib hmo ib hnub no kuv tau pw plaub tsib xuab moos xwb, kuv khwv iab khwv daw kuv twb tsis tau pw, kuv xa nyiaj rau koj, koj mus haus npias coj nyiaj mus liab tej hluas nkauj koj thaud. Kuv siab dhau. Tiam no kuv txoj kev tuaj thiaj pauv tau koj lub tiaj ntsim xwb, kuv hais no rau koj. Koj twb paub zoo li ko tab sis mas koj tseem coj li ko thaud, kuv tsis nkag siab koj. Yuav paub rau kuv ua txhaum koj, tsam tej thaum ua los ua txhaum koj, nws muab rau koj khwv nyiaj tsis laib, kuv twb tsis ua. Es niaj hnub no kuv khwv nyiaj tsis laib mas koj ua no rau kuv ces kuv twb tsis pw tsis tsaug zog, kuv twb ua tsis, kuv twb tsis xav, kuv twb tsis muaj hauj lwm ne. Koj kav tsij so, koj kav tsij so, koj ua tsis so. Nws nyuaj nyuaj siab thaud, koj tsis yog kuv na, koj paub tias kuv pw npau suav los kuv tseem npau suav pom koj tej teeb meem koj xwb na, kuv rau muag los tseem npau suav teeb meem koj xwb na ces tam sim no qhov ua kom kuv hais koj, yog hais kuv hais koj na, yog hais tias koj hlub kuv na, koj hlub kuv ces tam sim no ces kuv xav koj tso kuv mus xwb. Kuv tsis npaj li los rau koj, koj tsis yuav kuv ua cas tab sis kuv mam ua mas. Koj kav tsij mus nrhiav hauj lwm ua, koj kav tsij mus nrhiav kawm tias plaub hau, kuv pais kiag tag kis, kuv pais kiag hais rau twg kuv pais kiag. Yog mas, tab sis txawm hais tias tag kis koj tsis tau mus nrhiav plaub hau los kuv twb hais rau koj hais tias txawm koj kuv tus me nyuam tsis tau loj ua tsis tau los kom koj tsij zov kuv tus me nyuam ib tug txiv tsev zoo, txhob ua tus txiv, txhob ua ib tug txiv tsis zoo no ne. Kuv twb hais li ntawd rau koj ne, koj tab meeg coj ne, koj tab meeg ua ne, koj niaj hnub mus haus cawv haus npias ne, qaib sib ncaws thiab ne, ib tug txiv nyob quav cawv quav npias quav qaib tham hluas nkauj no es nyob twb tsis ua siab ncaj rau tus poj niam puas zoo yuav los mas. Kuv paub kuv tsis zoo yuav, kuv paub kuv tsis zoo yuav, kuv cov qaib kuv muab tshem tag nrho, kuv muab tshem tag nrho kuv tsis tu li. Es koj xav tias tej lus no kuv puas tau twv koj mas? Koj twv, koj niam kuv paub tias koj twv mas tab sis kuv yeej tsis paub tias koj hlub hlub kuv. Koj xav tias kuv hlub koj ces koj xav tias kuv yuav tsis muaj hnub yuav mus tau ntawm koj puas yog? Nws tsis zoo li ntawd thaud. Yog kuv paub koj yuav mus tau tiam sis koj yog tus poj niam kuv ntseeg tau tias koj hlub kuv tshaj plaws lub ntiaj teb no. Kuv yeej hais rau koj hais tias kuv hlub koj tshaj plaws, lub neej no kuv txaus siab zam txim rau koj tshaj plaws, tab sis txhob yog txoj kev tham hluas nkauj es kom es tim ntsej tim muag kuv txhom tau ne. Kuv twb yuam kev, kuv yeej kheev kheev mas tab sis yog kuv tuag pauv tau koj, kuv twb tuag pauv tau koj lawm. Koj ua yog zoo li koj hais ko, koj hnub no koj tsis muab kuv tsuj nthi li no, txog txij koj tsis xav tias txog txij kuv paub na, txog txij kuv paub koj ua heev npaum li cas na, koj tsis xav hais tias kuv yog tus coj zoo na, koj yog tus coj tsis zoo na, lub ntuj yeej tsis pov hwm tsis hlub txog tus neeg coj tsis zoo no na. Tau kom lub ntuj rau tis rau kuv, kuv tus me nyuam, kuv lub zaj plawv kuv twb tseem ntaus tau kuv tus me nyuam, kuv tes koj kuv yuam kev yog no xwb koj zam txim rau kuv. Kuv tsis, koj tsis yog ua txhaum zaum no los xwb os, thov koj ua zaum koj ua txhaum ntau zaus os, kuv zam koj heev os. Koj nyuam qhuav muaj nrog nws rau zaus xwb ntag, koj nyuam qhuav nrog nws, koj nyuam qhuav ua nws rau zaus xwb ntag. Tau zaus ib zaug ces zaum vas kawj koj hais ntawm ko na, zaum vas kawj ntawm ko. Zaum ko zaum nej pib no puas yog? Zaum kawj zaum ko thiab ib zaug thiab zaum koj pom caij tsheb ntawd zaum ntawd mas yeej ntev tsawv los ib zaug ntawd thiab. Ntev ntev ces hnub ib nws nyuam qhuav tuaj ib teg ntawd thiab yog. Yog li ntawd ces thaum nej mus pw Mab Phav puag nram Vees Cas es kuv nyuam qhuav tuaj tsis ntawd nej pw Mab Phav li Vees Cas ntawd ces yog tib si puas yog? Es tsis yog, yog tiag. Thaum ntawd kuv yeej ncaj ncees rau koj, kuv mus tiag tiag, kuv mus kuv yeej tiag tiag, kuv ncaj ncees rau koj, kuv xav pas tau lub ntuj, yog tsis yog thaum ntawd kuv tuag tsis tau ntuj ntoo, kuv yeej mus ncaj ncees tiag tiag, tus no kuv tsis tau coj los heev npaum los hais tab sis kuv coj los kuv mam li tsib zaug rau zaus. Es koj coj los tsib zaug rau zaus xwb ua cas ho heev npaum no mas? Tsis tau heev, kuv yeej paub mas, tus koj hais ntawd ko nws yeej, kuv tsis paub, kuv tsis yog cem no. Txij koj twb kam mus nrog nws pw, coj nws los pw hauv kuv lub txaj caij kuv lub tsheb nyob kuv qhov chaw ko na, nws yog tsis, nws tshaj ib zaug no ces nws tsis yog kev yuam kev, nws yog kev tab meeg ua lawm no thaud. Yog, kuv twb hais rau koj tias rau zaus tab sis xuaj lam thiab thaum kuv tej qaug npias ntau ua yog nyob nyob zoo zoo kuv tsis coj los lauj. Kuv hais no rau koj, cas koj yuav muaj sij hawm qaug npias loj li os thaud. Kuv nyob tim kuv iab yim khwv daw ib hmo ib hnub no kuv tau pw plaub tsib xuab moos xwb, kuv khwv iab khwv daw kuv twb tsis tau pw, kuv xa nyiaj rau koj, koj mus haus npias coj nyiaj mus leej tej hluas nkauj koj thaud. Tu siab dhau. Tias no kuv txoj kev tuaj thiaj pauv tau koj lub tiaj ntsim xwb, kuv hais no rau koj. Koj twb paub zoo li ko tab sis mas koj tseem coj li ko thaud, kuv tsis nkag siab koj. Yuav paub cas kuv ua txhaum koj, cas thiaj thaum ua los ua txhaum koj, nws ua rau koj khwv nyiaj tsis laib, kuv twb tsis ua. Es niaj hnub no kuv khwv nyiaj tsis laib mas koj ua no rau kuv ces kuv twb tsis pw tsis tsaug zog, kuv twb tsis xav, kuv twb tsis muaj hauj lwm ne. Es koj kav tsij so, koj kav tsij so, koj ua tsis so. Nws nyuaj nyuaj siab thaud, koj tsis yog kuv na, koj paub tias kuv pw npau suav los kuv tseem npau suav pom koj tej teeb meem koj xwb na, kuv rua muag los tseem npau suav teeb meem xwb na ces tam sim no qhov ua kom kuv hais koj, yog hais kuv hais koj na, yog hais tias koj hlub kuv na, koj hlub kuv ces tam sim no ces kuv xav koj tso kuv mus xwb. Kuv tsis mam li hloov rau koj, koj tsis yuav kuv ua cas tab sis kuv mam ua mas. Tag kis no koj kav tsij mus nrhiav hauj lwm ua, koj kav tsij mus nrhiav kawm ceem nplog, kuv pais kiag tag kis, kuv pais kiag hais rau twg kuv pais kiag. Yog mas, tab sis txawm hais tias tag kis koj tsis tau mus nrhiav plaub hau los kuv twb hais rau koj hais tias txawm koj kuv tus me nyuam tsis tau loj ua tsis tau los kom koj tsij zov kuv tus me nyuam ib tug txiv tsev zoo, txhob ua ib tug txiv tsis zoo no ne, kuv twb hais li ntawd rau koj ne, koj tab meeg coj ne, koj tab meeg ua ne, koj niaj hnub mus haus cawv haus npias ne, qaib sib ncaws thiab ne, ib tug txiv nyob quav cawv quav npias quav qaib tham hluas nkauj no es nyob twb tsis ua siab ncaj rau tus poj niam puas zoo yuav los mas. Kuv tsis zoo yuav, kuv paub kuv tsis zoo yuav, kuv cov qaib kuv muab tshem tag nrho, tab sis kuv muab tshem tag nrho kuv tsis tu. Es koj xav tias tej lus no kuv puas tau tw koj mas? Koj tw, koj niam kuv paub tias koj tw no tab sis kuv tsis paub tias koj hlub kuv. Koj xav tias kuv hlub koj ces koj xav tias kuv yuav tsis muaj hnub yuav mus tau ntawm koj puas yog? Nws tsis zoo li ntawd thaud. Yog kuv paub koj yuav mus tau tiam sis koj yog tus poj niam kuv ntseeg tau tias koj hlub kuv tshaj plaws lub ntiaj teb no. Kuv yeej hais rau koj hais tias kuv hlub koj tshaj plaws, lub neej no kuv txaus siab zam txim rau koj tshaj plaws, tab sis txhob yog txoj kev tham hluas nkauj es kom es tim ntsej tim muag kuv txhom tau ne. Es kuv twb yuam kev, kuv yeej phem phem mas, tab sis yog kuv tuag pauv tau koj, kuv twb tuag pauv tau koj lawm. Koj ua yog zoo li koj hais ko, koj hnub no koj tsis muab kuv tsuj nthi li no txog txij.